Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsabila Amelia Zahra dari tingkat 2 Pendidikan Profesioners. Di sini saya akan mempraktikkan tindakan tarik nafas dalam dan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Di sini saya akan mempersiapkan alat. Yang pertama ada handscoon, yang kedua ada masker, yang ketiga ada handuk kecil, yang keempat ada pot sputum, dan yang terakhir ada gelas berisi air hangat. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Gimana Bu kabarnya hari ini? Alhamdulillah sudah baikan. Ibu, sebelumnya boleh saya lihat gelang identitasnya? Oh, silakan. Boleh tolong sebutkan nama dan usianya? Nama saya Ibu Yuyun, usia saya 45 tahun. Sesuai ya Bu? Iya. Ibu, perkenalkan, saya Suster Zara yang berdinas dari jam 7 hingga jam 2 siang. Kedatangan saya di sini, saya ingin melakukan tindakan tarik napas dalam dan batuk efektif, bertujuan untuk memperlancar saluran pernapasan Ibu serta membuang dahak atau reak Ibu ya Bu. Bu, waktunya kurang lebih 15 menit ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Baik, Suster. Sebelumnya, apa ada yang ingin Ibu lakukan dulu? Oh, tidak, Suster. Langsung saja kita mulai ya Bu tindakannya. Baik, Suster. Yang pertama, letakkan tangan kanan Ibu di atas dada dan tangan kiri Ibu di bagian perut. Fungsinya itu untuk mengatur pernapasan Ibu ya. Baik, Suster. Kita akan melakukan napas sebanyak 3 kali. Nanti Ibu tarik napas melalui hidung. Saya hitung selama 3 detik, 1, 2, 3, dan Ibu keluarkan, hembuskan melalui mulut ya Bu. Baik, Suster. Bisa kita mulai? Bisa, Suster. Tarik napas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik napas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik napas, 1, 2, 3, hembuskan. Sudah ya Bu, tangannya bisa diturunkan kembali. Tindakan tarik napas efektifnya sudah selesai. Sekarang kita lanjut ke tindakan kedua, yaitu batuk efektif ya Bu. Iya, Suster. Sebelumnya saya akan memasang handuk kecil di bagian dada Ibu ya. Baik, Suster. Permisi. Sebelumnya, Ibu minum air hangat dulu ya. Ibu, tindakannya sama seperti tadi. Ibu melakukan tarik napas sebanyak 2 kali. Saat tarik napas yang ketiga, Ibu batukan ya nanti. Ibu, saya akan menempatkan dahak Ibu di dalam pot sputum ya. Bisa kita mulai? Bisa, Suster. Tarik napas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik napas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik napas, 1, 2, 3, batukan Bu. Ibu, tindakannya sudah selesai ya. Iya, Suster. Sekarang saya ambil lagi. Ya, terima kasih, Suster. Ibu, tindakan batuk efektif dan tarik napas dalamnya sudah selesai. Bagaimana Bu perasaannya? Napas saya sepertinya sedikit lega. Alhamdulillah ya Bu. Sebelumnya, sebelum saya tinggal ke ruangan, apa ada yang Ibu perlukan lagi? Oh, tidak, Suster. Sepertinya saya perlu istirahat saja. Kalau begitu, saya kembali ke ruangan ya Bu. Sekian video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.